choklem pen hem dambom jalo. Amat ke Panbari pensi so monit nangkedun. Anke netum kevang ke bangphli ajalo, anke nephi chepu chelangbomlo, kopi amonit si nangdunbom ma pu jalo, anke railway pen parlo. Dak Boro arong pen netum abang ke dak bangphli chekakdaklo. Anke ne bangpu hem asi chedamlo, anke nephi torch abang chepaklang anlo, nephi pu cheklang ponbomlo, kopi amonit si nangdunbom ma hadak pen ta pu jalo. Amat ke nenung pensi mane sandal nangkekadun arki charjulonglok jalo, anke nenung pu cheklanglo, choilo nangke gamsa le lapu nangperdunbom le nelong nangkekadun aretlo pu jalo. Mathang theke bai do jata kali ke pu jalo, aphi ngin ta kevang paprapbom jalo. Ke ne hem atovar nat kachisuilo, anke laso amonit ke la gamsa lapu nangkepersi ningho nangkedipji pu jalo. Amat ke laso ningho nangkedipji abang ne bang ningphun lapulo, anke ning lason alongsi nangvurhet si nangkevung jalo. Non, non, nangkevung ke? La ne chethok si nangvunghetlo gamsa pen. Amat ne bang ke kehang pen ja pen pu ekdom kephuk ajalo, amat ke nephan abang ke ekdom pu nangbek kangphin ma nephun si nangthipon joklo. Ma kehang kehang along ke rong isi si nangthordun si nangcherapdun thulo. Amonit amen koson lapen son? Amonit amen ta chinine, thek ta theklongle pinlang amonit aphan ta. Theklongle pinlang dei. Pini si first lang. Nanglitum arong asor lapuson ke kali bo? Kali. Oh, amonit ke parok ma? Miya ta ho amonit ke. Nangli bang nangpakolo mani? Neli bang mane lapusi nangkangbe kanglo mati. Neli bang phuk aretlo, anke lapusi nangkangbe kang jalo. Dolo gamsa pen bang nangkesansi lasi neli bang ke lapusi amonit aphansi kephuk jalo. Mane phanai pakrep aphansi. Oh, amat ke i alang bang chohan-e-ong amat anke hala ne ta kehang pen penlo mati. Amat nangchohan-e dam ekdom arje pen nangbe kangphitlo nephan bang. Anke mobile bang nangthipon joklo. Te komatsi nangphan nangkerapdun thulo? Rong isi si nangkerapdunlo. Rong isi ekdom ne hangret hangret amat ke rong isi si nangcherapdunlo. Kenep long cheklo. Amonit aphan kenep, kenep longlo? Nep longlo. Miya amonit ha? Miya tho amonit ke. Ni isi alam atula. Non laso mi aphan nep cheklo, lasi nangli ahin pen non kopilo kehang na? Nangli kopilo kamatha ke? Kematha mane laphan bang e pine nangpo pajok nangnelo pulo. Sodak akangsai pi nangpo. Non ajo apor, non ke porphai isi ra chete man ajo. Nelitum dak Diphu Police Station along non kanghong nangphrong athe abang lalo. Inut a-Karbipi dak Diphu rongsopi alongsi sai choklembom. Alangliphan inut akurja amiya. Amen non amat nangkethan abang ke pine Soriful Islam pusi kipu. Amen abang ke latum peklardakdelang nangthan pameme. Sita miya amonit lo, labang ke klardaklo. Hala inut a-Karbipi abang sai choklem pen methang ahem chedambom ahut anung pen dun kodok kodok amatsi atengkheng dunlo, lapen meklangno keklemji aphansi bor-ilo. To halaso ahut alangli hang serser amatsi tebok terai atum cherapdunji aphan bor-ilo amatsi laso apor ahut aparok abang, amiya abang mobile phone thipon jok ma ha katjuilo. Lasi non dak nelitum FIR kipi kadokave kacherapdunji aphansi vanglo. Ta dak theklong abang ke police station along police atum abang a-ot henodak. Jasemet dak akesung keboi alam kacherapdunji aphu kalisi dak abang ke la kerapdunji atum aphansi non kangchekji aphansi abang bor-i thuronglo he. Muhet dak abang lam dosailo, chingchek derder lapu-an angdeng ta dokoklo. Ta non abang ke FIR abang pi-etlo. FIR copy abang nelitum longlelang. Non nelitum inghongkoklo, lasi FIR copy longle tik abang ke nelitum ta dak pen abang ke damlo dakpo. Si Diphu rongsopi along emethang adim along amat sitame Karbipi atum sai kachoklem pen hem kachedam la ajo apor abang lapu-an kasiksaklo pu abang ke manghu thumemelo. Jokvan avedetlo. Non hetsi lang-ok hithi along ta inut amiya pen lapu-an alam keklanglang sita non het ta ko kun song cheman thulilo jo. Lahelo dak isi abirta keheno abang ke Diphu rongsopi along. Amuhet nelitum vangve aphrang la police atum abang ke hala a-victim aphan mate kephoset abangpi aphan abang alanglitum lam arjulo, laso ateng pensi FIR toklo pusi pulo. Amat aphi nelitum FIR abang langlo, dak ketok abang ke mobile thipon jok pu abangsi jasemet ke patherong. Lake kanghu a-case abangsi pinchongrong. Sita lapu-an ajo apor angho kedipdunji aphan kabor-i kadokave abang aphi ke lake mobile kanghu aphan kali pu abangsi nelitum ahin pen ke lake mathathiplo. Te mobile si kanghu vekji pulo tangte dun herherpo abang, phone patu thekthe aphrangsi phone thipon joksi pondetpo ke. Non abang ke abang pephodetlo. Pu tangte lake mek langno aphansi kabor-i veklo pu abang ke, kephoset abang ta chinilo lapen ilitum anta labang chinilo. Lasi non nelitum kemang abang lahelo, lake attempt to rape. Mek langno kachoklemji aphansi alangli laso Islam abangphu abang ke kabor-ilo apotsi laso ateng pensi nep nangpo, ingnang nangpo, lapen akangdai aron pen jongsi ingsai rong pulo tangte labang ke kroikrelo. Pini mobile kanghu a-case pensi pebonchot, nepchot, bengchot pulo tangte labang ke chokchelo. Lasi attempt to rape a-section abang ke lake pebon vek nangpo pusi nelitum ahin pen ke kehang pasopon daklo.